Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Iye amene ndi okhulupirika pa zazing'ono adzakhalanso okhulupirika pa zazikulu, ndipo iye amene sangathe kukhulupirika pa zazing'ono, ndani angamsungitse chuma? Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Loweruka pa 2 September chaka cha 2023. Ndi Loweruka la mulungu wa 21 pa chaka. Ambuye Yesu lero akuti aliyense mwa ife adalandira ndalama, adalandira mphatso. Tikuigwiritsa ntchito motani? Mawu athu oyamba akuchokera m'kalata yoyamba ya Paulo yolembera Atesalonika, mutu wa 4 ndime ya 9 kulekeza 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Feliciano Kalilombe kuchokera ku St Lucia Church, Neno Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Mateyo Woyera, mutu wa 25, ndime ya 14 kulekeza 30. Amene akutiwerengera Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo, mphatso zimene tidalandira, ndalama zimene tidalandira, zabwino zimene Mulungu adatisungiza, tizichita nazo malonda, kuti nthawi ikadzafika, Ambuye adzanene kuti, Bwera mwana wanga, unachita zoyenerera, khala pamalo okuyenera. Mawu a Ambuye. Ndiwerenga 1 Atesalonika 4, ndime ya 9 mpaka na 11. Kunena za kukondana pakati pa Akhristu, nkosafunikira kuti ndichite kukulemberani, popeza kuti ndi Mulungu mwini amene adakuphunzitsani za m'mene muyenera kukonderana. Ndipo mumakondana nawodi abale onse a dziko lonse la Masedoniya. Koma tikupemphani abale, kuti muchite zimenezi koposa kale. Yesetsani kukhala ndi moyo wabata. Aliyense asamale ntchito yake yake ndi kumagwira ntchito ndi manja ake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 25, ndime ya 14 kulekeza 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Za Ufumu wa Kumwamba tingazifanizirenso motere, Munthu wina adapita pa ulendo. Asadanyamuke adaitana antchito ake, nawasiyira chuma chake. Wina adampatsa ndalama zisanu, wina adampatsa ndalama ziwiri, wina adampatsa imodzi. Aliyense adampatsa molingana ndi nzeru zake, iye nkuchokapo. Wantchito amene adalandira ndalama zisanu adapita nakachita nazo malonda, nkupindula ndalama zinanso zisanu. Chimodzimodzinso amene adalandira ndalama ziwiri uja, adapindula ndalama zinanso ziwiri. Koma amene adalandira ndalama imodzi uja, adapita nakaikumbira pansi ndalama ya mbuye wake ija. Patapita nthawi yaitali, mbuye wao uja adabwererako nawaitana antchito ake aja kuti amufotokozere za zimene adachita nazo ndalama zija. Wantchito amene adalandira ndalama zisanu uja adabwera ndi zisanu zinanso nati, Ambuye, mudandisiyira ndalama zisanu, onani ndapindula zisanu zinanso izi. Mbuye wake adamuuza kuti, Udachita bwino kwabasi, ndiwe mtumiki wabwino ndi wokhulupirika. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zinthu zochepa, ndidzakuika kuti uziyang'anira zinthu zambiri. Bwera, udzakondwerere pamodzi ndi ine mbuye wako. Nayenso wantchito amene adalandira ndalama ziwiri uja adabwera nati, Ambuye, mudandisiyira ndalama ziwiri, onani ndapindula ziwiri zinanso izi. Mbuye wakeyo adamuuza kuti, Udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino ndi wokhulupirika. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zinthu zochepa, ndidzakuika kuti uziyang'anira zinthu zambiri. Bwera, udzakondwere pamodzi ndi ine mbuye wako. Nayenso amene adalandira ndalama imodzi uja adabwera nati, Ambuye, ine ndinkadziwa kuti inu ndinu munthu wankhwidzi. Mumakolola kumene simunabzale, ndipo mumasonkhanitsa zinthu kumene simudafese mbeu. Ndiye ndinkachita mantha. Choncho ndidaikumbira pansi ndalama yanu ija. Nayi tsono ndalama yanuyo. Apo mbuye wake uja adamuwuza kuti, "Ndiwe wantchito oyipa ndi waulesi. Kani unkadziwa kuti ineyo ndimakolola kumene sindinabyale ndipo ndimasonkhanitsa zinthu kumene sindidafese mbewu? Tsonotu udayenera kukayika ku banki ndalama yangayo, ine pobwera nkudzayilandira pamodzi ndi chiwongoladzanja chake. Mlandeni ndalamayi, mukayipereke kwa amene ali ndi ndalama 10yo. Pajatu aliyense amene ali ndi kanthu adzamuonjezera zina, choncho adzakhala ndi zochuluka koposa. Koma amene alibe kanthu, ngakhale kamene ali nakoko adzamlandabe. Tsono mtumiki wopanda pakeyu kamponyeni kunja ku mdima. Kumeneko azikalira ndi kukukuta mano." Thenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, aliyense Mulungu atamulenga adampatsa china chake. Lero pamene tikulingalira za udindo umene tili nawo, kuti tili pasi pano kugwira ntchito, sitili pasi pano kumangokhala kupinda manja. God created us to till, to care for the earth. Inu ndi ine tikuchitapo chani? Nde pamene tikugwira ntchito zimenezi, aliyense adampatsa yake yochita. Lero yakwana nthawi yoti ndidzifunse: ndidalandira chani? Ndikuchigwiritsa ntchito motani? Tamva mu fanizo limene tangomaliza kuwerenga kuti wina adampatsa ndalama 5, wina ndalama 2, wina ndalama 1. Palibe Mulungu amene adammana kenakake. Aliyense Mulungu adampatsa. The things that we have in this life are blessings from God. Sanatipatse mofanana, inde, koma aliyense adalandira kenakake. Ena adalandira kuseketsa, ena adalandira mphamvu, tikati tinyamule zinthu anthu kudabwa, ena ngakhale tilowe mu mpira oko titaphunzira zaka 100 palibe chimene tingapindule, ena timiyendo kuchenjera kwambiri. Mphatso zanu ndi zimenezo. Ena tili ndi mawu, tikati tiyimbe mawu anthetemya kuthandiza anthu kupemphera. Ena tidayesera kwaya, amati lero utichotsa pa sapo, tsiku lina utipititsa pa bass, utipititsa pa tenor, kuyesera ukatiimbitsako ng'oma, sizikuyenda. Tivomereze mbali yathu, tizichita mbali yathu yoyenerera. Mukaona kuti anthu ena zina zimene alibe amapanga bwino zina kumene ali nazo. Simmaona ku sukulu ana amene amakhoza kwambiri, mwina ukapeza kuti zina zikuwavuta? Mukaona ena akuchita bwino mbali ina, kwina akufowokera. Ndi mmene Mulungu amatidalitsira. No matter how much or how little, they are all gifts from God. Tisayambe kuderera zimene tidalandirayi. The first two servants, chimene akufuna atiphunzitse, atalandira ndalama yawo sanachedwe nkumayang'ana kuti wakupatsa zingati. Aliyense atangolandira ndalama yawo, they took a risk, anayamba kupanga invest, and ndalama ija inapanga earn ma profits. Wina uja anali waulesi, koma mu ulesi mwakemo sanafune kuyeserayi. Mulungu sadzatiweruza chifukwa choti tidalephera. Mulungu adzatiweruza chifukwa choti sitidayesere. It's better to try and fail rather than kungokhaliratu. The third was engulfed by fear. He hid the money, anabisa ndalama ija, ndipo anayamba kudandaula, kuwinya, nkumanena kuti, "Inu, ndimadziwa kuti ndinu munthu wankhanza, ndinu munthu wankhalwe, mmakolola pamene simunalime." Funso khalira kuti anadziwa liti zimenezo? Inuyo ndine tinadziwa liti kuti tilibe mphatso? Aliyense ali ndi mphatso. Tikuyigwiritsa ntchito motani? This is what happens in life. When we fail to utilize our resources given to us, we become so bitter instead of becoming better and with the success of others. Timakhala ndi nkhalwe ndi nsanje, ndipo timadzazidwa ndi mkwiyo ndi kuchita bwino kwa anthu ena. Choncho timayamba kumutchula Mulungu kuti ndiokondera, timayamba kuwatchula adindo kuti ndiokondera, timayamba kuwatchula bishop kuti ndiokondera, timayamba kuwatchula amfumu kuti ndiokondera. Mphatso imene mudalandirayo igwiritseni ntchito moyenerera. Tikuona m'parable ikunena kuti that which we don't use, we lose. Chimene sitikuchigwiritsa ntchito timachiluza. Ena panakupatsani mphatso ya mawu, monga ndanenera, simudayesere nkuimba komwe. Mwina ena munkayimba, pano chifukwa chonena kuti simuyimba, mukulephera nkuimba komwe, mudataya the gift of singing. Ena tidapatsidwa different gifts, mwina mphatso yakulangiza, mphatso yakuphunzitsa, sitimayigwiritsa ntchito. Pano literally we can't teach. That which we don't use, we lose. China kutionetsa ufulu wa Mulungu: Mulungu akatipatsa zimene adatipatsazo, kaya ndi nzeru, kaya ndi ndalama, sapanga intervene and interfere or meddle with us, ayi. Amatilola mwa ufulu wake tizigwiritse monga mmene ife tikufunira. Nchifukwa tisamadabwe kuti madalitso omwewo, chikhulupiriro chomwecho, nzeru zomwezo, anthu ena amatamanda nazo Mulungu. Komano nzeru zomwezo, chuma chomwecho, moyo omwewo, uhandsome omwewo, ubeauty omwewo, ena akunyazitsa nazo dzina la Ambuye. Mulungu amatipatsa ufulu kuti tizigwiritse ntchito monga mmene tifunira, komano tisayiwale tsiku lina adzatifunsa kuti mudachita nazo chani zinthu zimene ndidakupatsani. Pire tukaunda mbuyomo adayimba nyimbo, adzakufunsa wekha, udzayankha wekha, osauka nawachitira chani, olemera nawachitira chani, amasiye nawachitira chani, wewekha udzayankha. Iye aliyense idzakwana nthawi ili, silingakhale lero, silingakhale mawa, koma eventually nthawi idzabwera pamene Mbuye wathu adzanena kuti tabwera ndifotokozere za ukapitawo wako. Ukadziotche kutenga marisk, ndiye kubwera poyera nkumuuza Mulungu kuti ndifuna kukwaniritsa izi, gwirana nene ntchito monga mufunira. Ambiri sitimadzikhuthula pamaso pake, timadzituma tokha. Tikuyenera tilole Mulungu azitituma, tilole Mzimu Woyera azititsogolera, tilole kumagwiritsidwa ntchito ndi church kuti Mulungu akwaniritse zazikulu zimene anayika mwa ife. Potsirizira, kudzera ndi fanizo ili, Ambuye akutionetsa kuti amene analandira zambiri akuyeneranso kusenza udindo waukulu. Nchifukwa chake uja amene anapindula nazo ndalama zina 5, akuti anatenga ija ya uja amaona ngati wankhwizi uja nkumpatsa amene uja. Anthu amene tinalandira udindo, anthu amene tinalandira zambiri, tikuyeneranso kupereka zambiri. Anthu amene tinalandira maluso osiyanasiyana, tikuyeneranso kuwapereka mosiyanasiyana. Otherwise, Mulungu adatipatsa zimenezo kuti zipindulire anthu ena. Ubwino wake wa Mulungu, amapanga multiply the few that we have if we use them for the common good. Zochepa zimene tili nazozo, tikazigwiritsa ntchito kuti zipindulire anthu ena, zitamande dzina la Mulungu, Mulungu zimenezo amazichulukitsa. Mukumbukire kanyamata kaja kadapereka tinsomba take kuti ophunzira Ambuye Yesu awapatsa Ambuye azichulukitse, zisanduke bread oti anatsalako, zisanduke nsomba zoti zinatsalako. Mulungu amapanga multiply our efforts. Ntchito imene mukugwirayo, business imene mukupangayo, ngati cholinga chake nkuti musamale ana, ngati cholinga chake nkuti muzipereka ku church, ngati cholinga chake nkuti muzipeza zosamala moyo wanu kuti mutamande Mulungu, I'm telling you, God will multiply that. Koma ngati zimene tili nazo cholinga chake nkuti tizingochitira zinjoyi, tizitchubulira azathu, tizizuzira azathu, God won't multiply that. Titha kuona ngati kuthupi the things are being multiplied, koma mudzaona kuti our peace is not there. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti atithandize kugwiritsa ntchito moyenerera maluso, mphatso zosiyanasiyana zimene tidalandira. Iye amene adalandira zambiri akuyenera kupereka zambiri, koma chilichonse chimene tidalandiracho, Mulungu ali okonzeka kutithandiza kuti chibereke zipatso, zipatso zake zokhalitsa. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.